Так, работаем. Всё нормально? Нормально. Нормально. Чебер. Тон жадид гуртад пукыса, тон уд тодӥськы, ма гожтӥзы Контактын тынад стенаяд эшъёсыд. Тон уд тодӥськы, кӧня нылаш сюлэмъёсты пилиз Коля Анисимов «Тӧдьы кызьпуос» хитэныз. Тон жадид кыед поттыса, тон жадид пастухаса но колхозын ужаса. Озьыен, тыныд лыктоно ми доры, пумиськыны матысь эшъёсыныд но озьы ик тодыны выль супыльтонъёсты. Петя, Петя, ма? Петя, Петя. Тон оло мар но верад, но мон номырзэ но ӧй вала. Мае ке уг кельшы, мар-а тыныд? Уг кельшы. Короче, нылъёс но пиос, 6-тӥ куарусёнэ. 7 часын ӝыт. 7 часын ӝыт. Лыктӥськомы ваньмы Ижкарысь пристане. Отын луоз, отын луоз кораблик! Отын луоз кораблик, но озьы ик луоз мар? Удмурт дискотека! Пумитан пати! А пыронэз кӧня? Пыронэз 200 манет. 200 манет. И шуныт дӥсяськыны гинэ эн вунэтэ. Да, шуныт гинэ дӥсяськыны эн вунэтэ. Эшшо мар вунэтӥм на вераны? Шуныт дӥсяськыны эн вунэтэ, и ваньмыз луоз туж нормально. Ваньмыз луоз нормально. Нормально ваньмыз луоз. Ужалоз бар. Кыӵе ке юанъёсты вань ке, вазиське Контактын Ирина доры. Яке Петя доры, но со Контактын шер пуке. Соин ик валэктон уг сёты мон тӥледлы. Лыктэлэ, витиськом тӥледыз. Отын пумиськомы, чупаськом, ӟыгыртӥськом. Тужгес но Петя. Пеканъёсады вешаськомы. Ӟеч.